Noswaith dda, a chroeso i bodlediad o'r Hwyrol Weddi Eglwys Dewi Sant ar yr ail sul wedi'r Trindod. Arglwydd grasol, frenin hedd, gad o gad i'm weld y wedd, am ddisgleiria fel a wawr, llomad eglwys ar y llawr, dangos ffordd efengil rhad i bob cendl ym pob gwlad. Moled pobl di o Dduw, doedd y llwythau dynol ryw, i ddyrchafu Gwasanaeth, a berf Crist a'i gariad ef, i fydd i fnywod raif di fod tylwythau'n deiar ni. Moled bobloedd di o Dduw, ffrwyth o melor ddeiar wyw, Dyw trwy ras fendith o ddyn, dyn i Dduw a'i roddio'i hun, cymdeithased pawb ynghyd, cariad perffaith lan mor byd. A ddolwch yr arglwydd mewn prydferthwch sancteiddrwydd, yr holl ddeiar, ofnwch ger ei fron nef. Garedigion yng Nghrist, yr ydym yn presenoldeb y Dyw byw a holl gwmpaini nef, i offrym iddo, trwy ein harglwydd Iesu Grist, ein haddoliad a'n mawl a'n diolch, i gynyddu mewn gwir wybodaeth o'i gariad mawr tuag atom, ac i'w ras gael dwy'n ffrwyth yn ein bywydau. Yr ydym wedi dod i wrando a derbyn sanctaidd a'r Dyw, i geisio grymusol nerth yr ysbryd glân, ac i weddio dros ym hunain a thros bawb, fel y derbyniwn y pethau hynny sydd rhaid i ni wrthynt yr ein lles a'n daioni. Ond yn gyntaf, cyffeswn ein pechodau, a cheisio gan ein tad, ei fyddeiant a'i dangnefedd. Cyffeswn i Dduw holl alluog, y tad y mab yr ysbryd glân, i ni bechu ar feddwl gair a gweithred. Gadawsom heb ei gwneud y pethau dylasam ei gwneud, a gwneithom y pethau na ddylasam ei gwneud. Gan hynny, gweddiwn ar ei Dduw drigyrhau wrthym. Trigyrhaed yr holl alluog Dduw wrthym, a maddau ni ein holl bechodau. Gwaredid ni oddi wrth bob drwg, pan cadarnhau a nerthu ym mhob daioni, a'n dwy'n i fywyd tragwyddol. Amen. Yr holl alluog Dduw sy'n maddau bawb sydd yn wir a difeiriol, a drigyrhaw wrthych, maddau i'ch wi a'ch gwared oddi wrth eich holl bechodau, eich cadarnhau a'ch cryfhau ym mhob daioni, a'ch cadw yn y bywyd tragwyddol, trwy Iesu Grist ein harglwydd. Amen. Arglwydd ag orau'n gwefusau, a'n genau a fynegad y boliant. Dyw brosiau'n canorthwyo, arglwydd brysurau'n camorf, gogoniant i'r tad ac i'r mab ac i'r ysbryd glân, megis yr oedd yn y dechrau, y mae'r awr hon ac a bydd yn wastad, yn oes oes oedd. Amen. Molwch yr arglwydd, molianus fyddo enw'r arglwydd.
Clywedais cadwaf y ffyrdd rhag pechu yn tafod, cadwaf rwy'n yn myngenau, trafaf o'r anwyol yn fy ngolwg, tewais yn ddistaw, tewais hadaioni, am dolir ac ythrof. Greshogof yng nghalon o mewn, tra roeddwn yn myfyrio, en yn of tan a mi a leferais am y tafod, arglwydd pari mi wybod fy niwedd, a pheth yw mesur fy nyddiau, fel y gwipwyf o baoedran y bydda fi. Weleg neithos fy nyddiau fel dyrnedd, am heinioes sy'n megis di ddim yn dy olwg di. Diau mae cwbl wagaf yw pob dyn pan y for y gorau. Dyn yn ddiau sydd yn rhodio mewn cysgod, ac yn ymdrafferthu yn ofer, efe a dyra olyd ac yn misgwyr pwyau casgol. Ac yn awr beth a ddisgwyliaf o arglwydd, fy ngobaith sydd yn o ti. Gwared fi am y holl gamweddau, ac na osod fi yn waradwy fi'r ynfyd. Eithim yn fyd ac nid ac orais fy ngenau, canis ti am naethos hyn. Tynd y blaf i wrthyf, gan y ddyrnod ddylaw y darfym ni. Han gosbit ddyn a cherddon am anwiref, datodit fel gwynfyn ei ardder chogrwyfef, gwagef yn ddiau yw pob dyn, gwrando fy ngweddi arglwyf a chliw fy llef, na thawr fy wylofain, canis ymdeithyf a dwyf gyda thi, a calltyd fel fy holl adau. Paid am I fel y cryfhawyr, cyn fy myned ac na byfwy mwy. Gogoniant i'r tad ac i'r mab, ac i'r ysbryd glan, megis yr roedd yn y dechrau, a mae'r awr hon ac y bydd yn wastad, yn oes oes oedd. Amen. Darllith gyntaf o'r 7fed bennod o lyfr Jeremia. Dyma'r gair a ddaeth at Jeremia oddi wrth yr arglwydd. Saf ymhorth tir arglwydd, a chyhoedda yno y gair hwn. Cliwch air yr arglwydd, chwi holl Jwda sy'n dod i'r pyrth hyn i addoli'r arglwydd. Fel hyn y dywed arglwydd y lluoedd, Duw Israel. Gwellhewch eich ffyrdd a'ch gweithredoedd, a gwnadd i chwi drigo yn y fan hon. Peidiwch ag ymddiried mewn geiriau celwyddog, a dweud teml yr arglwydd, teml yr arglwydd, teml yr arglwydd yw hon.
Os gwir wellewch eich ffyrdd a'ch gweithredoedd, os gwnewch farn yn gyson rhyngwch a'ch gilydd, a pheidio ag wrthrymu'r dieithr, yr ymddifad a'r weddw, na thywallt gwaed di-eog yn y fan hon, na rhodiorol diwiau eraill i'ch niwed eich hun, yna mi wnaf i'ch widrigo yn y lle hwn, yn y wlad a roddais i'ch hynafiaid am byth. Yr ydych yn ymddiried mewn geiriau celwyddog heb fod elw ynddynt, ond nid ydych yn lladrata, yn lladd, yn godi nebu, yn tangu llw celwyddog, yn arogl darthu i bal, yn dilyn diwiau eraill nad ydych yn ei hadnabod. Eto, yr ydych yn dod ac yn sefyll o'n blaen yn y tŷ hwn, y galwyd fy enw i arno, ac yn dweud, fe'n gwaredwyd, mwyn cyflawni'r holl fieidra hyn. Aillwch lladron yn eich golwg yw'r tŷ hwn y gelwyr fy enw i arno, ond yr wyfinnau hefyd wedi gweld hyn, medda'r arglwydd. Dyma terfyn y llith gyntaf. Darlleniad o'r 9fed bennod o Lythyr Paul at y Rhufeiniaid, gan ddechrau yn y 4 adnod ar 10. Beth yntau a tebwn i hyn? Bod Duw yn coleddu anghyfiawnder, ddim ar unrhyw gyfrif. Y mae'n dweud wrth Moses, trigarhaf wrth bwy bynnag y trigarhaf wrtho,
a thosturiaf wrth bwy bynnag y tosturiaf wrtho. Felly, ni'n mater o ewyllus neu omdrech dyn ydyw, ond o drigaredd Duw. Fel y dywedydd wrth Pharo yn yr ysgrythyr, fy unig amcan wrth dy godi di oedd dangos fy ngallu trwy ti a chyhoeddi fy enw trwy'r holl ddeiar. Gwelir felly fod Duw yn trigarhau wrth unrhyw un a fyn, a'i fod yn gwneud unrhyw un a fyn yn war galed. Ond fe ddywedi wrthyf, os felly pam y mae Duw yn dal i feio dyn? Pwy all wrth sefyll ei ewyllus? Ie gyfaill, ond pwy wyt ti i ateb Duw yn ôl? A yw hi'n debyg y dywed y clai wrth ei luniwr? Pam y lluniaist fi fel hyn? Onid yw'r crochennydd yn feistr ar y clai? Onid oes hawl ganddo i'w wneud, o'r un telpyn, un llestr i gael parch, a'r llall amarch. Ond beth os yw Duw yn ei awydd i ddangos ei ddigofaint ac i amlygu ei nerth, wedi dioddef a hir amynedd y llestri hynny sy'n wrthrychau digofaint ac yn barod i'w dinistrio. Ei amcan yn hyn fyddai dwyn i'r golau y cyfoeth o ogoniant oedd ganddo ar gyfer y llestri sy'n wrthrychau trigaredd. Yr rheini roedd wedi ei paratoi ymlaen llaw i ogoniant. A ni yw'r rhain, ni sydd wedi'n galw, nid yn unig o blith yr Iddewon, ond hefyd o blith y cenhedloedd. Fel y mae'n dweud yn llyfr Hosea hefyd, galwaf yn bobl i mi, rai nad ydynt yn bobl i mi, a galwaf yn anwylid i nad yw'n anwylid. Ac yn lle y dywedwyd wrthynt, nid fy mhobl ydych. Yno fe'i gelwir yn feibion y Duw byw. Yr awr hon arglwydd y goll hyngyt a pas, mewn tangnefedd yn hod y hair, canys fy llygau da welho, da iachal dwriaeth. Yr hon a paratoes, ger bron wyneb yr holl bobl, i fod yn oleuni oleu o'r cenhedloedd, ac yn ogoniant i bobl Israel. Gogoniant i'r tad ac i'r mab, ac i'r ysbryd glân, megis yr oed yn y dechrau, y mae'r awr hon ac y bydd yn wastad, yn oes oesoedd. Amen. Credaf yn i'w dad holl gyfoethog, creawdwr nef a deiar, ac yn Iesu Grist einig fab ef, ein harglwydd ni, yr hwn a gai trwy'r ysbryd glân, a aned o fair forwyn, a ddioddefodd dan Pontiws Peilat, a groesoeliwyd, a fe farw ac a gladdwyd. Disgynnodd uffern, y trydydd dydd y cyfododd o feirw, a esgynnodd i'r nefoedd. Ac y mae'n eistedd ar ddy heilawd i'w dad holl gyfoethog, oddi yno daw i farnu'r byw a'r meirw. Credaf yn yr ysbryd glân, yr eglwys lân gatholig, cymyn y saint, myddeiant pechodau, at gyfodiad y corff, a'r bywyd tragwyddol. Amen. Ar
arglwydd a fo gyda chwi, a chydath ysbrydithau gweddiwn. Arglwydd drig ar hawr ddim, Christ drig ar hawr ddim, arglwydd drig ar hawr ddim. Oen tad, yr hwnnwyd tan y nefoedd, sanctaidd i'r enw, deled y dair nas, gwneler dewyllus, megis yn y neb, felly ar y ddaiar hefyd. Dar oen i heddiw ein barab ein yddiol, a maddau ni ein dyledion, fel y maddaiwn yn ein dyledwyr, ac nac arwain ni brofedigaeth, aeth i'r gwared ni rhag drwg. Amen. Arglwydd dangos dy drigaredd arnom, a chaniatau ni dy iachawdwriaeth, gwisg dy wain i dogion ag iawnder, a gnad y ddewis bobl yn llawen, arglwydd cadw dy bobl, o bendithiad etifeddiaeth, arglwydd cadw'r frenhines, ar oiwch anghorwyr ddoethinem, arglwydd dyrod angnefedd yn ein dyddiau, ac amddiffyn i byth yn erthol, Duw glanhaen calonau, ac adnodd ysbryd yn iawn o'n mewn. O llalluog a thragwyddol Dduw, y dawodd rodd di yn unig fod y bobl ffyddlon yn dy wasanaeth i'n gywir ac yn ganmoladwy. Caniatau ni allu dy wasanaethu mor ffyddlon yn y bywyd hwn, fel na chollwn yn y diwedd fwynhad dynefol a ddewidion, trwy haeddiant Iesu Grist ein harglwydd. O llalluog Dduw, ffynhonell pob dymuniad sanctaidd, pob cyngor da, pob gweithred gyfiawn. Dyrwydd weision y tangnefedd na all y byd ei roddi, fel y boi ni, gan i fyddhaeth orchmynion, a'n gwared gennyt rhagofn ein gylynion, dreulio ein hamser mewn heddwch a thangnefedd, trwy Iesu Grist ein harglwydd. Amen. Goleu ein tywyllwch a tylygwn i ti o arglwydd, ac o'th fawr drigaredd am ddiffyn i rhag pob perygl ac embydrwydd yn os hon, trwy gariad deunig fab ein gwared o'r Iesu Grist. Amen. Yn hawelwch y foment hon, gadewch i ni droi at Dduw mewn gweddi. O Dduw y goleuni tragwyddol, goleuan ni. Y grym tragwyddol nertha ni, y doethineb dragwyddol disg ni,
y tostir ei tragwyddol trigger ha wrthym, y chyniata'n holl galon ac yn holl feddwl geisio dy wyneb di, a charu dy enw di, trwy Iesu Grist ein harglwydd. Amen. Ac enw fe weddiwn dros holl Eglwys Crist, a thros ei gwaith o gyflwyno'r newyddion da ar air a gweithred yn ein cymunedau heddiw. Gweddiwn dros o'i harweinwyr, yn wedig yn yr Eglwys yng Nghymru, yn daleithiol ac yn lleol. Gweddiwn y byddwn yn barhau i adeiladu ein heglwys ar y sylfaen gadarn Iesu Grist. O llalluog Dduw, trigger ha wrth dy eglwys ar y ddeiar, dyroedd i ddoethineb i ymwadu a phopeth sy'n cuddio dy wirionedd, nertha hi osod ei holl hyder ar Grist ac i bwyso ar ein hunig harglwydd. Wna hi'n dist cywir a ffyddlon i agosrwydd dy deyrnas, a thrwy ei thystiolaeth hi, deled dy deyrnas, a gwneler dewyllus, megis yn y nef, felly ar y ddeiar hefyd, trwy Iesu Grist ein harglwydd. Amen. Gyda chynhadledd yr eg saith wedi gorffen am flwyddyn arall, a'r arweinwyr yn mynd yn ôl i'w gwledydd eu hunain, gweddiwn y bydd yr addewidion a wnaed yn cael ei weithredu, a bydd yr ewyllus da ar awydd i fynd i'r afael a rhai o heriau ein hoes, troi'n weithredoedd a bydd yn newid bywydau gwell. Dyroi ni o Dduw weledigaeth o'n fyd yn hardd fel y gallai fod, byd o gyfiawnder lle nid anrheithia neb ei gymydog, byd o lawnder lle ni lygra drigioni na thlodi mwy, byd o frawdgarwch lle sefydlu'r llwyddiant ar sail gwasanaeth ac yr anrhydeddu'r teilyngdod yn unig, byd o heddwch lle ni orffwys trefn a rym arddfau, ond ar gariad pawb at Dduw ac at ei gilydd. Cliw ni o arglwydd, a chymorth ni gysegri'n hamser, a'i nerth a'n meddwl, i brysio'r dydd o harddwch a chyfiawnder sydd i ddod, yn enw Crist ein harglwydd. Amen. Ac wrth i ni weddio dros drigolion y byd, gweddiwn yn arbennig heno dros garcharorion. Carcharorion cydwybod, gwystlddynion a charcharorion rhyfel. Gweddiwn dros waith amnest rhyngwladol yn ei hymgyrch i ryddhau pobl sydd wedi ei garcharu'n anghyfreithlon ac yn anghyfiawn. Gweddiwn hefyd dros garcharorion a phawb sy'n gweithio yng ngharchar Caerdydd, a'r heriau beunyddiol sydd yn ei hwynebu yno. Arglwydd yw, daeth dy fab ein gwaredwr Iesu Grist i brygethu gollyngdod i'r ceithion, ac eto bu yn garcharor yn hi Caiaffas. Gweddiwn ar ei ti gofio pawb sydd mewn caethiwed, pan maent yn unig, boed idd yn deimlo dy fod yn agos, pan maent yn teimlo anobaith, boed idd yn cael ei calonogi gan y gobaith a ddaw ohono ti. Dangos dy hun iddynt yn farnwr cyfiawn, nad yw'n condemnio'n anghyfiawn, ac sydd yn drigarog, ac yn maddau bawb sy'n edifeiriol, trwy'r un sy'n waredwr ac yn ffrind i ni, Iesu Grist ein harglwydd. Amen. Gweddiwn dros bawb sy'n gofalu am y tir, dros bawb sy'n tyfu'n cnydau ac sy'n sicrhau bod silffoedd ein siopau ac archfarchnadoedd yn llawn. Mewn byd lle mae cymaint yn ywynu ac yn mynd heb ddigon, gweddiwn y bydd i'r rhai sydd â gormod, ddysgu rhannu'n well. Dyro arglwydd i bawb sy'n trin y tir, roedd hineb i ddeall dy ddeddfau, ac i gydweithio ath drefn ddoeth mewn natur. A chyniata na chroner haelionus ffrwythau'r ddeiar,
gan yr hunangar, a'i hafradloni gan yr ynfyd, ond y byddo i bawb gael ei gyfran deg o cynheuaf y tir, trwy Iesu Grist ein harglwydd. Amen. Mewn ened o dywelwch, cofiwn bawb sy'n dioddef y noson hon. Sy'n dioddef, unigedd, neu salwch, neu alar, neu sy'n teimlo'n anobeithiol. O llalluog a thragwyddol Dduw, cysur y rhai sy'n drist a nerth y sawl sy'n dioddef. Caniatáu weddiau dy blant sy'n llefain yn ei hembydrwydd y fod atat, ac i bob enaid sy'n drallodus ro dosteri, ro ryddhad, ro adnewyddiad, trwy Iesu Grist ein harglwydd. Amen. Dduw, brenin tragwyddol, do leini sy'n gwahanu'r dydd oddi wrth y nos, ac sy'n troi cysgod anga i'r bore gwawr, gyr ymaith oddi wrthym bob nwyd drigionus, gostwng ein cylonnau i gadw dy gyfraith, a chyfeiriau'n traed i ffordd tangnefedd, fel wedi cyflawni dewyllus yn ystod y dydd, y gallwn pan ddaw'r nos, orffwys a chylonnau diolchgar a thangnefeddus, trwy Iesu Grist ein harglwydd. Amen. A dwedwn gyda'n gilydd eiriau'r gras ein harglwydd Iesu Grist, a chariad Duw, a chymdeithas yr ysbryd glân, a fo gyda ni oll byth bythoedd. Amen. O'n i all y crochennydd lunio beth bynnag y fyno o'r clai, yr unfed adnod ar 20 o'r 9fed bennod o epistol Paul at yr Ifeinied. Beth sy'n gyffredin tybed rhwng y canlynol, coginio cacennau, gwynio dillad a llunio llestri o glai. Ydyn, maen nhw'n hen ddoniau sy'n ymestyn yn ôl i fore oes y ddynoliaeth, bwyd, dillad a llestri, y pethau hynny sy'n hanfodol i gynnal bywyd dyn. Yn ogystal, fe allwn ni ddweud bod y ddoniau hyn yn defnyddio dwylo,
yn ogystal â'r dyrchymig i'w cyflawni. Ond dim dyna sydd yn cysylltu'r tri hyn yn fy meddwl i heno. Yn hytrach, beth sy'n cysylltu'r tri yw rhaglenni teledu. The Great British Bake Off, The Great British Sewing Bee, a hefyd The Great British Pottery Throwdown. Efallai bod rhai ohonoch wedi mwynhau gwylio'r rhaglenni hyn. Ond mae'r rhaglenni hyn wedi llwyddo i ailennyn diddordeb nifer o bobl yn yr hen sgiliau o wneud pethau. Coginio cacennau, cynllunio a chreu dillad, a llunio llestri o glai. Hen sgiliau oedd yn ara deg yn diflannu, ond sydd, diolch i'r rhaglenni hyn, wedi cael adfywiad. Mae coginio cacennau, creu dillad a gwynio gweu a gwehyddu, a llunio llestri o glai unwaith eto'n sgiliau deniadol, a mae pobl yn ceisio eu meistrioli. Mae'n rhyfedd fel mae'r rhod yn troi. Ac mae'n rhaid i mi gyfaddef o blith y tair rhaglen, yr un am lunio clai oedd wedi cymryd fy mryd. Mae gwell gen i fwyta cacennau na gwylio pobl yn eu coginio, a does gen i fawr o ddiddordeb mewn gwylio pobl yn creu dillad. Dwi'n gwybod sut i winio bwtwn yn ôl ar fy nghrys betai angen, a mae hynny'n ddigon i mi. Ond roedd gweld pobl yn cymryd darn o glai a'i lunio mewn i wahanol siape a gwahanol fath o lestri yn agoriad llygaid i mi. Fath o bridd yw clai, mwd mewn gwirionedd, mae'n perthyn i'r ddeiar. I'r garddwr, mae'n niwsans ac yn gallu gwneud tyfu rhai planhigion bron yn ymosib, ac fel mae'n digwydd, mae digonedd o glai o dan Gaerdydd. Ond beth oedd yn rhyfedd oedd y ffordd yr oedd y cystadleuwyr yn trin y clai. Yn fath o fwd pridd, eto roedd rhaid bod yn hynod o ofalus wrth ei baratoi ei drin mwyn creu y llestri rhyfeddol yr oeddent am ei greu. Mae'n syndod beth y mae crochennydd profiadol yn gallu creu o glai. Wedi'r creu, roedd rhaid gadael i'r clai sychu a chaledu cyn ei rhoi yn y ffwrn i'w crasu. A dyma lle roedd y problemau yn dod i'r golwg. Mae angen ychydig bach o jeopardy risg ym mhob raglen i gadw diddordeb y gwylwyr, ac roedd digon o hynny pan oedd drysau'r ffwrn yn agor. Dyna pryd yr oedd y cystadleuwyr yn gweld a oedd ei llafur wedi dwy'n ffrwyth neu beidio. Weithiau byddai'r llestri yn dod allan yn berffaith. Ar y degau eraill yr oedd y clai wedi cracio neu ffrwydro yng ngwres y ffwrn. A'r llafur i gyd wedi mynd yn ofer, a'r llestr ar ôl yr holl waith o baratoi yn troi'n allan yn ddiwerth neu'n amherffaith. Ond eto, roedd yn syndod i weld fod modd ambell waith i'r crochennydd drwsio llestr sydd wedi dod allan o'r ffwrn wedi dorri. Nawr, dyma gyflwyniad weddol ysgafn un o benodau anhawsaf Sant Paul yn ei epistol at yr Ifeinied. Nid oherwydd ei fod yn darn anodd o rhan deall yr ystyr, ond oherwydd neges y darn hwn ei hun. Yma yn y 9fed benod, y mae Sant Paul yn dadlau'n barchus ond yn frwd a'i gyd Iddewon, ynglyn â lle y cenedl ddynion a'r Iddewon yn nhrefn iechawdwriaeth Duw. Roedd dadlau mawr yn yr Eglwys fore yng nghyfnod Paul, ynglyn â sut oedd dyn i fod yn gadwedig. Roedd carfan, gref yn mynnu, os oedd unrhyw un am ddod yn Gristion a dilyn Iesu Grist, roedd yn rhaid iddo'n gyntaf ddod yn iddew, a hynny trwy y ddefod o'r enweidiad, a thrwy cadw holl ofynion y gyfraith, gan gynnwys dilyn y rheolau ynglyn â bwyd. Ond oedd Paul ddim yn cytuno â hyn o gwbl. Roedd Duw trwy Iesu Grist wedi creu ffordd newydd o ddod yn rhan o'i deulu. Nad oedd angen bellach y gyfraith nac enweidiad. Roedd Duw wedi creu teulu newydd ac i ddod yn rhan o'r teulu honno beth oedd yn bwysig oedd ffydd. Ffydd yng Nghrist Iesu. Nid ymdrechion dyn sydd yn ei hachub, nid ei weithredoedd mor dda ar hyn weddol ydynt, na chwaith ei ymlyniad i'r gyfraith a chadw ei gofynion i'r llythyren, ond yn syml ffydd yn yr un anfonwyd Duw i achub y byd. Roedd Duw wedi gwneud y gwaith i gyd yn ei fab Iesu Grist, a gwaith y ddynol ryw oedd ymddiried
yn y groes. Yn y cyd-destun hwn y mae Paul felly yn defnyddio delwedd y crochennydd. Ond ni all y crochennydd lunio beth bynnag y fynno'r clai. Tro ar ôl tro yn y 9 bennod, y mae Paul yn tanlinellu gallu Duw i alw fel y mynno, i wneud fel y mynno, i ddewis fel y mynno, i drigarhau wrth bwy bynnag y drigarhau wrtho, a thostyrio wrth bwy bynnag y tostyria wrtho. Duw sydd yr hawl i ddewis, nid dyn i ddweud wrth Dduw sut y dylai ddewis. Ac mae'r ddelwedd o Dduw fel crochennydd yn gweithio'n berffaith yma. Mae'n ddelwedd sydd â'i gwreiddiau yn yr Hen Testament. Os cofiwch yn llyfr Genesis, cawn Dduw yn llunio brydd y ddeiar ddyn, ac yn nadlodd yn ei ffroenau anadl, a daeth yn enaid byw. Yno yn y dechreuad, doedd na ddim iddewiaeth na Christnogaeth. Roedd ddim angen crefydd oherwydd roedd Adda ac Efa yn byw yn perthynas perffaith a Duw, fel roedd Duw ei hun wedi ei dymuno i bethau fod. Ond fe wyddom ni pharodd y bywyd gwynfyd dedig hwnnw yn hir iawn. Syrthiodd y ddynoliaeth i demtasiwn, difwynwyd y berthynas rhwng dyn a Duw, daeth elyniaeth rhyngddynt, daeth cynfigen a thrais, yn nodweddion o berthynas rhwng cydddyn a'i gydddyn. Ac yn ymateb i hyn oll fe alwodd Duw genedl iddo ei hun, a rhoeddynt y gyfraith yn rhodd, i gyfeirio ei traed i ffordd tangnefedd. Ac fe welwn ni eto yn llyfrau'r proffwydi y ddelwedd hon o Dduw fel crochennydd yn dod i'r fai. Gyda'r proffwyd Eseia, enghraifft, wrth sôn am wrthryfela ac wrthgilio yn erbyn Duw yn ei gyfnod fe ddywedodd. A yw'r crochennydd i'w ystyried fel clai? A ddywed y llestr am ei luniwr nid yw'n deall? Hynny yw, roedd pobl Israel yn meddwl ei bod yn gallu byw yn ddigon hapus heb Dduw. Ac eto Duw oedd wedi ei galw, a'i llunio. Gyda'r holl gefndir hyn yn ei feddwl, fe welwn ni Paul yn dwy'n i gof geiriau'r proffwyd Eseia, ac atgoffa i ddarllenwyr, mae Duw yw'r crochennydd. Mae Duw sy'n dewis beth i'w wneud ar clai. Roedd plant Israel wedi dod i gredu a bod nhw oedd y llestr gorau, y llestr dethol, a'r unig llestr roedd Duw yn dywallt ei ras a'i gariad iddo. Llestri prydd oedd y cenedl ddynion, llestri oedd yn anheilwng i dderbyn gras Duw. Ond roedd Paul am atgoffa pawb oedd yn meddwl yn rhy uchel amdanynt ei hunain, neu yn rhy gul wrth feddwl am eraill, i atgoffa pawb oedd yn barod i ddilorni eraill neu ei bychanu, bod Duw fel crochennydd wedi creu pobloedd y byd, o'r un clai, o'r un prydd, i rannu'r un anian, i rannu'r un anadl einioes, i rannu'r un ymdeimlad o'r dwyfol a'r waith yn ei bywydau, i fod yn llestri, sydd yr un mor deilwng i dderbyn ei gariad a'i faddeuant. Nid un llestr ymhlith y llestri eraill sy'n dethol, ond Duw sydd wedi creu pawb i fod yn wrthrych ei gariad, ac oherwydd hynny yn etifeddion y deyrnas, fel ei gelwyr yn blant y Duw byw. Amen. Gwyn ac rydog
brenin y brenhin o'i fydiw, a mathu draw i'r bef. Mae dy degwch, wedi fyny dar dy ôl. A mae gwefd a wyneb grasol yn rhagor i llawer iawn, ar bob peth a welodd y gad, ar hyd wyneb dau ar lawn. Rosyn Saron, tiw tegwch nef yn nef. Gweddiwn am fendith Duw. Tang nefedd Duw, yr hwn sydd uwchlaw pob deall, a gadwo'ch cylonnau a'ch meddyliau yng ngwybodaeth a chariad Duw a'i fab Iesu Grist a'n harglwydd, a bendith Duw holl alluog, y tad y mab a'r ysbryd glân, a fo'n eich plith ac adrygo gyda chwi yn wastad. Amen.